Lievo viwe, hau All India Radio Kohima, tsie puotei theva keba 5 di puo thiete mu Angami die nu mhathochie sedetatuo. Kevipfhe Solo bu thedzeko kepushütuo. Thedze tsayieko, Midan Kilonser Neiphiu Rio-e khriekesako se siedze chüshüketuo kemerüko zo shü, mu sorkarie puo kevitho-u pie mhachü kehie keba pushü. Advisor for Water Resources chükeba Namri Nchangke pukeshü, thenyi tsa ketho-u mu die kemeyie tsau pie khriekesamia pethakecü pie kemeyieu chülie morosuota shü. Health and Family Welfare Ministry-e phichümia COVID-19 chü kebamia kethekie zho chatha kesa khashüte. Thedzeko pede di kepushütuo. Midan Kilonser Neiphiu Rio-e pukecü khriekesakoe siedze kemerüko zo üshü, ndu Kewhira Local Ground nunu teicie 2022 Kohima Village Sports Association Sports Meet-u kekhrü mhatho chükeshü nu, Rio-e rüzhü teiu nu khriekesamia kekra kepekro keba ngupie thenu kemvü pushü. Puoe rüzhü tei hau nunu vo seyieu ze rüzhülie kevi rüzhümia peselieketuo kemerü pusashü. Rio-e pukecü rüzhümia kevi puo chüketuoe mia puo u lhe u lhou vi pephu mu u mhale metsü ba morosuo, siro kemelou tsa krieko se di u mo perhukecü chüwasuo shü. Nagamia seyie nie therie nunu chüse chülie mota rei vorketuo tei nu khriekesamia siedze kevi la keze kenourhe puo chü thalie morosuo üshü. Puoe pu di state-ue seyie nie kevükecü la ba hurei rüzhü nu memialie mo ba, sishierei sorkarie puo kevitho-u khapie state nu rüzhü cha nu mhachü kehie kezhü pushü. Pusacü sorkarie state nu chülie sü keba kemhie di, seyieu rüzhü rei pesoshünyü ba sirei, u rüzhümiako rüzhü zha nu vilie mo liro state-u thenga zotuo shü. Zhadudo rüzhü voketuo rüzhü tei hau nu rüzhü kepetse athleticsko, football, basketball, volleyball siro kene mu kinu rüzhüko chü sa votuo si. Advisor for Water Resources se keba Namri Nchangke pukecü thenyi tsa ketho-u mu u die kemeyie tsako pie khriekesamia pethalie di, u kelhouzho kerükrü keziviko pekrukelie pie kemeyie chü morosuota shü. Advisor-ue ndu Peren District khro Athibung Town nunu Athibung Sub-Division Mini Hornbill cum Mimkut nyi kerietho-u pebakelie nu die pushü. Puoe pucü themiako bu u tei bu siedze kevi le di khriekesamia pese se shierkecü nu menuoshü morosuota shü. Tsie sorkarie mha hako nu mhachü kehie di thehie chü kezhüu nu themiako bu rei u mhatho kevi pie sorkari chü kethepfu shüro viketuo pushü. Namrie COVID-19 mu puo kege daru kemeyie dze rei pushü mu mechüu bu COVID thepeu le kemesilie di COVID kerüguo zhoko medzi petolie morokesuo rei se ketarhoshü. Advisor Health and Family Welfare Ministry-e phichümia COVID-19 chü kebamia la kethekie zho kesa khashüte, chatha kesa khakeshüu nu TB kechü tupfü kebamia rei üse COVID-19 kechü kemichie nu keba pusashü. Kelhouzha 60 mhoketa mia hare kecü hypertension, diabetes, HIV, u se u melou u metsü kechü morei luo zha keyie kecü hako pete rei COVID-19 kechü kemichie nu keba lau nu ba si. Siro chatha zho kesau nu daru kethekie zhoko rei se kezhü mu se zhü kemo morei se zithor kecüko se tarhoshü. Health and Family Welfare Ministry-e kethekiemia bu rei daruko menuo di se kechümia tsükecü chülie morokesuo pushü. Chathau nu tocilizumab pie COVID-19 kechü tupfü kebamia oxygen se morosuo keba nu se morokesuo rei se kepushü. Nagaland nu ndu COVID-19 kechüu 48 te salie di, kechüu 32,964 rukelie nu khote mu mia 13 thekie keshürho lakelie rei pesishü. Ndu Dimapur nu kechüu 33 rulie, Kewhira 12, Peren nu kenie mu Wokha nu puo isi. Kekreitsa Dimapur mu Kewhira kenienie nu mia sorou ru thekie keshürho lalie, mu Peren nunu mia puo shürho salie. Hako ze di state nunu thekie keshürhokelie pete kesa 3520 nu ba, mu COVID-19 se chüketa pete kesa 687. Tsie mia 484 kechüu tupfü baluo. Tsie ketso COVID-19 kegie daru dose lakh 13 74 110 pie state nu themia gieliete, mu mia 4687 precaution dose seliete. Siro kelhouzha cie 15 nunu 18 doki kebamia, mia 24,433 Covaxin dose kerieu selieketa nu ba. Nie tsie thedzeko All India Radio Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba. Nie thedze hako News on Air app nunu rei ngulievi morei YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülievi. Ministry of Housing and Urban Affairs Smart Cities Mission-e Bernard Van Leer Foundation mu WRI India Technical Support ze kijieduo di kesekeshü nu Nurturing Neighbourhoods Challenge khro baluo 10 vikelie nu Kohima rei puo chüliete. Baluo kevitho chü kedakelieko liro Bengaluru, Hubballi, Dharwad, Indore, Jabalpur, Kakinada, Kochi, Kohima, Rourkela, Vadodara mu Warangal. Kohima Smart City Development Limited-e challenge hau nu kepekro kecü teiu nu Kewhira Forest Colony nu keba Government Middle School pie multi-purpose public space chülie. Baluoe Street for People Challenge nu pheremia bu chadi nu u rükhra chü phituo phere chüliekevi chükelie la rei kevitho pengou nu tuokelie chü. Great Indian Travel nu Navi Mumbai, Maharashtra nunu kevor kimia nupfu kenie Kaustav Ghosh mu Laxmi Sorte unie COVID-19 teiu bu mha kedi kewa la teibu nu lhitholhiko chü kethepfu saketuo mhatho puo I Support Your Business ikecüu zhapu chü di zha 101 rüve chü India nu rühou vozhie. Themia hanie teicie 2021 rüde zha 1 nhie thuo die bagi puo nunu unie rüve chü sedeshü, mu teicie 2022 kera zha 11 nhie unie rüve teicieu tsilietatuo. Ghosh mu Sorte unie Niepuu zha nhie Imphal nunu vor Kewhira tsolie, mu hau kilometer 10000 rüve chü states 17-u nu vorliete. Chadu rüve chükecü teiu nu unie krotho kekreicü nu u mhale keriekecü Rotary Club kemhieko rei ze keselie si. Kaustav Ghosh-e pukecü unie zhapu mhatho hau bu lhitho kecü kerüko rei chü kethepfulie di puo za kenyi puo pesielieketuo pushü. Thenu thepfu hanie thie Arunachal Pradesh nu voketuo la ta lashütuo mu süsie unie Guwahati mu Gangtok nu sa vo di süsie nu ta India pesotsa votaketuo nu ba. Phek Town Youth Society-e Department of Tourism mu Nehru Yuva Phek ze kejieduo di Phek local ground nunu Doshü zha 15 nhie Sukrinyi Mini Hornbill Festival mu Inter Ward Tournament va 17-u keseshüte. Phek Pangtong Razuvolie Dozoe pukecü, puotei hauha Phek baluo nu themiako la kenei tei mu teisozha kemeyie puo pushü. Puotei hau nunu u krütsanuoko kelhouzho kevi se u pethakeshüko se cür u nuonuo gei shüliekevi tei puo shü. Pangtong-e themiako bu kelhouzho mu zhorüli kevi hako pejüwa mo di zhorüli kevi sapie balie mu thenyi tei hau nu COVID-19 kerüguo zhoko medzi di pevolie nu se ketarhoshü. Kohima Municipal Council-e KMC riehou nu keba duka kiko mu duka kechümia pete bu Doshü zha 20 mhodzü chadi kie duka chü kebako kenhe kemesawa nu pesishü mu hauha bahurei Republic Day vorkezhüu la pushü. Puotei hau nu u duka mho gei khise keba sorou mhodzü süsü Doshü zha 26 nhie Republic Day nu National Flag-u sa pie lhashü morokesuo se kepushü. U seyieu nu thechü lukia ki COVID-19 nie kramimia kezhü ze di, we mhathochie kerünyümiako bu tsorho balie mu kekreimia rei nhicumia u kelhouzha cie 15 nunu 18 doki kebako rei hüpie kegie daru selie nu chaya. Coronavirus kechü kekrei Omicron nu thenu kenyü puo chü par keba ze di, nie pezie rei mhatsa kerü seko, u tie kedze sekelie, u donu feet 6 kepetse kecüu pebalie, mu u dzie, u zie bu mesa mezhiekelie hako medzi zhü zolie nu tarho laya. Covid ze kepero kecü nie morei chatha huo lie nyü liro, seyieu nu kekhruohi number 011 239 80 46 morei 1075, süsierei state nu kekhruohi number 1800 345 0019 hako nunu kepfhesi di ketsolievi. Thedzeko tsite.